Szczęśń Boże, witajcie w duchowym espresso. Dzisiaj posłuchajcie historii zatytułowanej Kałuża. Była sobie niewielka Kałuża. Była szczęśliwa i cieszyła się, gdy z pomocą samochodów mogła na kogoś chlapnąć wodą. Słońce to śmierć dla Kałuży, myślała od czasu do czasu i na samą myśl o tym truchlała. Pewien zamyślony poeta, przechodząc, wdepnął w nią. Nie obraził się na kałużę, przeciwnie. Zaprzyjaźnił się z nią. Dzień dobry, powiedział. Kałuża odpowiedziała: Dzień dobry. W jaki sposób przyszłaś na Ziemię? zagadnął poeta. Zamiast odpowiedzi, kałuża skupiła się co sił i pokazała w sobie odbicie chmury. Rozmawiali długo o deszczu, wielkim ojcu i o strachu, który tkwi gdzieś w kałuży, o strachu przed słońcem. Poeta pragnął, aby kałuża. Wyzbyła się z swych obaw, opowiadał jej o niewiarygodnej przestrzeni morza, o pluskających się rybach, o radosnych falach. Mówił też, że morze było ojczyzną i matką wszystkich kałuż i o tym, że życie na ziemi zależy od słońca i od wody, również życie kałuży. Mimo nadejścia wieczoru poeta i kałuża byli bardzo zajęci swym niemym dialogiem. Kilka dni później poeta powrócił do swojej mokrej przyjaciółki. Znalazł ją tańczącą w powietrzu, w ciepłych promieniach słońca. Kałuża wyjaśniła: dzięki Tobie to zrozumiałam. Gdy słońce objęło mnie łagodnie, przestałam się bać. Pozwoliłam, aby mnie zabrało, i teraz dzikie gęsi wskazują mi drogę do morza. Do widzenia. Nie zapomnij o mnie. Drugi człowiek, przyjaciel, może zmienić nasze nastawienie. Może zmienić nasze spojrzenie na świat. Jak wiele zależy od naszego myślenia, od naszego nastawienia, od naszego, naszej perspektywy spojrzenia na świat. To, co wydaje się nam szare, burę, czarne, ciemne, dzięki drugiemu człowiekowi, może stać się czymś pięknym i pozbawionym lęku. I może warto dzisiaj pomyśleć o tym, co w Twoim sercu rodzi wszelki lęk, wszelką obawę. Pomyśl, dzięki komu te lęki, w ten lęk, w tę obawę może przyjść pokój. Dla Kałuży to był ten poeta, przyjaciel to to jest dla Ciebie. To jest takim kimś w Twoim życiu. Takim poetą. Szczęść Boże. Dobrego dnia.